Hunto cu nos di HR nos tin conversacion cu Alejandro Vallejo, BIG Register Arts, correcto? Bedrijfsarts. Bedrijfsarts. Nos tin tambe Marianne Hoeverts, cu ta Register Arbeidsdeskundige. Y nos tin tambe Ghislaine, nos Project Management Expert. Welkom. Awe nos tin un topico hopi importante, hopi mas interesante y mas ta bin na dilanti. E aña ta cerrando, con e aña bay. E topico ta absentismo, salud mental y con nos ta bay tackle esaki. Kiko ta e factornan cu ta hungando un rol y kiko nos por haci como HR, kiko boso ta haciendo caba como bedrijfsarts y kiko otro manager, supervisor, companianan por haci pa yuda preveni y por ta reduci esaki tambe un mas. Como expertonan den e area, bon bini. Kiko boso por conta mi cu ta e factornan di mas grandi actualmente di absentismo na Aruba? Pa take it lightly, nos por sigur yama algo cu ta hopi multifactorial. Absentismo tin e parti medico, claro, pero tin e parti no medico su tras tambe. E ta algo cu nos ta traha daily cu na Network, claro, cu diferente HR, nos tin e parti medico un biaha mas cu e consultanan. Esey mi ta kere Dr. Vallejo lo por elabora un tiki mas riba dje. E parti no medico eigenlijk in a very, very easy nutshell eigenlijk pa bisa ta comunicacion. Hopi biaha e comunicacion kiko tin caba, kiko mester bin, etc. Anto esey no ta solamente e comunicacion entre e empleado y e dunador di trabou, pero tambe within management, hopi biaha den e compania mes. Si. Mesun level, manager cu manager, si ta riba un linea, entre otro. Okay. Juist, di kiko ta necesario tambe. Dus kiko nan ta wak riba werkvloer, anto kiko ta worden gesignaleerd, anto e ora pa translate esey tambe den e bisa e beleid of bo sa den e necesidadnan di e compania. Juist. Okay. Alejandra? Correcto, den parti medico nos tin eerste dag controle, kiermen e empleado ta wordo mira cerca nos e prome dia di su AO. Nos ta dividi e gruponan manera ley ta indica den bovengrensers, ondergrensers, ondergrensers vanaf e periodo cu ta corresponde nan ta continua bo SVB den caso tal cu ta necesario y si no, nos ta evalua pa e prome 3 dianan kiko ta e causa di e limitacion pa bay traha. Esey mi ta haci un tiki enfasis riba dje, cu mi ta haya hopi importante pasobra e nos no ta determina unicamente si un hende ta malo of no. Nos ta evalua tambe si tin limitacion of posibilidad pa regresa na pia di trabou y si tin limitacion, cual ta y di ki manera e lo por reintegra of no. E recomendacion aki tambe no solamente pa empleado, sino pa e dunador di trabou tambe. E componentenan, pa back e pregunta, tin diferente. Nos tin e malesanan cronico, cu no ta un secreto pa un hende cu na Aruba situacion di tipo bijvoorbeeld cardiovascular of enfermedad cronico ta un causa principal of relevante pa e long term sick leave, pero tambe e parti gedrag. Tambe por hunga un rol den e parti di kort verzuim. Bijvoorbeeld, y cu gedrag mi ta bisa esaki no cu mal intencion, cu hende no ta malo, pero bijvoorbeeld nos por evalua tambe ora tin patroon. Nos tur bira malo, pero e ta hopi apart cu nos bira malo riba djaweps, unicamente. Of dia 24 di luna, of un djaluna. Ja. Of dia di fiesta. Correcto. Of after un dia di rust. Correcto. Of e djamars despues di carnaval, cos asina, no? Dus, y nos tambe ta pa evalua di e personanan cu ta gewoon echt malo y independientemente si tin duda di parti di empleador, tambe nos por backup esaki bisando e persona presenta cu nos, nos ta haci un onderzoek cu ta gericht riba e klachten cu e persona tin, kiermen cu si un persona ta bin cu nos pa dolor di lomba, no necesariamente ta wordo gecheckt na su oido, pasobra no ta passend. Pero nos ta haci un enfoke medico dirigi na e sintomanan di e persona y nos ta duna un terugkoppeling tanto na empleado como empleador over di kiko ta pasando, kiko ta limitacionnan den tur area cu e beroepsgeheim, no? Dus nada medico ta wordo comparti. Loke nos ta ripara ultimamente ta cu no solamente parti di enfermedadnan cronico ta hungando un rol, enfermedad mental sowieso, pero tambe e parti di conflicto laboral. Esey tambe ta algo cu nos ta ripara cu ta subiendo, ta aumentando den e temponan aki. Si. So, tin mas tambe mi ta kere cu tambe bin aki rato mi tambe papia di dje ta e E ta kuminsá den komunikashon, no solamente e level di empleado, e management, pero ta kuminsá ku empleado na manager, manager na empleado. E forma, e tonahe, e postura, i hopi biaha e no ta bin solamente ku e ta bin konfiansa. Wak, si mi ta kere ku bo tin un persona ku tin hopi biaha e gedrag AO, ku tin kort verzuim, dia djaluna i dia 24, bo ta krea un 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 wrijving entre abo ku bo manager kaba. So, ora bo mester tei, bo no tei. Bo ta malzik lat, bo ta malzik trempan, bo ta malzik abruptamente ki ora ku por, siendo ku nan ta konta ku bo. E ta krea un desbalanse den e tim. Anto poko poko bo tin ku haya e konfiansa ei bèk ku e persona. No ku bo ta haya deskonfiansa di biaha, pero ta krea un momentum entre van e ta bai bin, e ta bai e ta bai keda kas, e ta bai malzik. Bo bo ta kuminsá wak e patronchi di e persona, anto bo no por konta kuné tur ora. Mi no sa kon abo ta mak mi esaki, Gislin? Bèrdat e parti di di konflikto, loke ta parti konflikto laboral tin diferente aspekto. Un e ta e parti ku Marianne mes a bisa di hey no tin duidelijkheid den cierto forma den un organisacion, esey ta por ta diferente nivel, diferente aspecto, pero esey caba, nos ta bay na e topico di conversacion, comunicatie cu nos tin hopi biaha, esey caba ta crea un tension, ami ta sinti algo, ami ta sinti algo, pero nos no por papia, anto e ta crea stress, stress ta crea dolor di cabes, dolor di cabes ta crea un ziekmelding, y si e koki no ta resolve, e ta bay hopi largo. Esey ta un topico cu nos a toca varios biaha, e nesesidat di tin struktura, di tin duidelijkheid, di tin un bon mishon, un bon vishon, di tin policies-nan, beleid na pia di trabou, di tin gesprekken, si no ta un bes pa aña, dos bes pa aña, tres bes pa aña, di kiko mi ta verwacht pa abo deliver, pero kiko ami ta verwacht di bo. Dus e vice versa ku no ta ta kaminda ta algu standaard. Management ta un skill. Mi ta kere e ta un skill ku bo tin ku siña, e ta un skill ku bo tin ku traha riba dje. Ora anos ta bai skol, nos siun di nos no a siña standaard pa ta manager, nos a siña un beroep. Den e beroep ei bo sa de todo. I no ta tur ora e ta toka tur beroep pa yega na e parti di kon nos ta komuniká ku otro, kon nos ta bai om ku bo karakter i mi karakter, kiko ta den mi circle ku ami por influensiá i kiko nos ta laga un banda pa ta al caso di bo personalidad y di mi. Dus esey ta un parti cu na pie di trabou bo ta bay toca semper. Traha cu hende ta algo special. Y esey ta un parti cu mi ta kere pa hopi organisacion, manera bos ta indica, mester di atencion. E ta algo, un punto cu bo tin cu atende ora bo ta papia di sick leaves. Kort cyclisch of langdurig y vooral no un persona pero mas persona. E otro parti ku mi ta haya bijzonder ku Alejandra ta ta enfoká riba dje ta e parti di malesanan króniko. Nos ta lesa e dianan aki den den korant, den notisia ku Aruba tin karakteristikanan hopi diferente na paisnan. Nos ta nos tin un pais hopi obeso, nos ta un pais ku relativamente no ta move i esei ke men den bo bevolking, dus e persona ku bo tin riba vloer Bo ta bai haya mas hende ku sierto komplikashonnan di malesanan króniko i e ta un parti ku dunador di trabou por duna atenshon na dje. Sierto persona ku problema na kurason bo no ta bai laga traha pafó dies dos or di mèrdia den solo. Bo por tene kuenta kuné, pero di otro banda tin un parti hopi importante ku ta kai na e persona mes. Toka e persona mes di kuida su kurpa. I esei mi ta beniu tambe kon e parti ei ta bai den guia di Medwork. So un parti ta loke dunadó di dunadó di trabou por hasi, pero aan het eind van de dag e tambe tin un produkshon ku e tin ku hal, e tambe tin un servisio ku e tin ku duna, e tambe tin algu ku e tin ku deliver i bo ta kontra riba un persona pa hasi esei. Dus mi pregunta na boso kon kon e parti ei ta wòrdu guiá, ta wòrdu mirá pa Kuminsa atendé tambe ku un pregunta di un dunadó di trabou. Esei ta un hopi bon pregunta. Inderdat nos a fasilitá e konsulta di kòntròl ku sick leave, pero nos tin hopi diferente kos. Dus mi ta komprondé ku Metrok ta wòrdu mirá manera e eerste dag kòntròle, nan ta oh a gei, bai traha, no bai traha i that's it, pero nos ta hopi mas ku esei, nos ta un arbodienst. Esei ta hou in ku nos tin e parti preventivo tambe, na unda den e package basicamente di e dunadó di trabou ku ta sluit aan na Metrok su abonament, tin e posibilidat pa pidi preventive consults. Esaki ta enserá diferente kos. E empleador. Por bisa su empleado, e dunadó di trabou por bisa su empleado, Mi ta mak mi mes zòrgen, mi ta komprondé ku bo no mester share bo informashon médiko ku mi, pero mi ta ripará sierto kos, por ta ta un idee pa bo bai na bedrijfsarts. Ora e presentá serka nos, nos ta hasi un konsulta basta uitgebreid, e por ta ku mi òf e por ta ku mi otro koleganan dòkter òf verpleegkundige, i nos ta evaluá tambe den e área ei diferente aspekto. Dus nos ta kuminsá e gesprek puntrando kon ta bayendo, si nan sa dikon nan ta einan, pasobra hopi biaha e kontesta ta, Ma wòrdu mandá. Mandá, juist. Dat ta komunikashon. Korekto. Anto ora promé, esakto. Sí. Anto nos ta break the ice bisando ku e bedoeling no ta ku nos ta bai bisa dunadó di trabou e tin preshon, e tin suku, nada di esei. E ta wak kon nos por hasi algu pa nan di un manera direkto, por ehèmpel enfermedat mental, un verwijzing pa un psikoloog si nan tin aanvullende verzekering òf via dòkter di kas. Kon nos por build bridges pa nan, pa nan yega na e ayuda ku nan mester. Òf pa evaluá tambe si tin algu na pia di trabou ku ta pasando na unda nos por, ku nan outorisashon obviamente, por indiká i duna un tipo di feedback desde un punto di bista laboral. Kon esei por mehorá pa nan. Atenshon, pon atenshon na puntonan di atenshon kiko lo por kambia pa esaki por ora resolví. I tambe nos ta papia di herstelgedrag. Pasobra inderdat nos por puntra e dunadó di trabou pa hasi hopi kos pa e empleado, pero e empleado mester tuma responsabilidat di su Di su salud. banda, korekto, di su banda. Di skucha, korekto. Dus un hende ku ta huma, por ehèmpel, i e tin problema di pulmon i e ta traha den un ofisio na unda e tin ku kana hopi i e tin ku traha regelmatige diensten i e sa ku su kurpo ta hayando gòlpi dor di e orarionan, etcetera, i e ta disidí di sigui huma. Nos a spreek e persona aan. No como un tik in de vingers, mane foei cu bo ta haciendo esaki, no, e ta mas di un tiki di awareness, di kico nos ta haciendo cu nos mesun curpa y no solamente lag'e te eynan, sino ki opcionnan tin pa nos por yuda nan. Mi no sa si esey ta contesta un tiki. Sí, pa mi basicamente e ta parti di con tambe ta yuda maneha, pasobra nos ta wak HR, nos ta wak Un metwerk, si bo ta wak e banda di metwerk nan ta kontrolá, ta bisa AO, AG. Di otro banda e e trahadó ta bin bèk trabou, e e manager, e HR persona tin ku bai gui'e i awor kiko? Manera bo ta bisa dor di e geheim médiko no ta tur kos por wòrdu divulgá, pero nos tur tin last van i kon nos ta atendé ku algu asina akinan. Lokual ku por ehèmpel ta mak mi hopi biaha ta ku ora ku e hende bin kuminsá bèk trabou no ta tene un kombersashon ku nel. Dus e eerste dag terugkomst, oké kon a bai tin algu ku ta molestiá bo ainda, mi tin ku tene kuenta ku algu. No ta tur biaha e hende ke open up tampoko pasobra atrobe e ta di mi pa mi mantené. Pero si bo ke un poko di kolaborashon riba sierto konan bo mester mi mester por sa kon pa kolaborá ku bo. Mi no por bisa bo si anto mi no sa a base di kiko mi ta kolaborando. Pero e kombersashonnan aki ora ku hende ta ao bin bèk traha no ta tuma lugá den hopi perspektiva. E hende ta bin bèk traha, nada no a pasa, ta bolbe bai ao, ala bolbe bai ao atrobe. Pero ora ku el a bin bèk, bo no a bolbe sinta kuné atrobe. Mi ta kere sa ku ta un punto ku boso lo mak mi tambe ku e kombersashon no ta tuma lugá. Sí. I nan ta unda kaba ku ami ta kere ku e HR, e manager, e supervisor ya kaba por tin un guia pa mehorá e komunikashon kiko ta pasando mas leu si no ta un malesa króniko, pero si ta un kort verzuim, dus un gedragverzuim, ku mi por tin kon a ta pasando ku mi mester tackle. Yes. E ta mi ta haya hopi hopi leuk ku bo a menshon'el pasobra wak ku verzuim bo tin e parti ku bo tin bo tin semper e parti médiko i no médiko. E parti médiko p'esei Medwork ta un biaha mas right e artsennan ta pa e kòntròle pa chèk si un hende Tin un situashon médiko ku ta limit'é pa por hasi su trabou. Anto, dependiendo di e trabou ku bo tin, e parti médiko, si bo tin limitashon òf no. Anto, si bo ta AO òf AG. Pero e ora bo tin e parti eigenlijk ku ta kai bas pa di management. Dus op management nivo aanpakken. Anto, nos ta bin bèk eigenlijk loke nos a kuminsá riba dje segun mi ku ta e komunikashon, right? Si bo no tin e gespreknan aki ora un hende bin bek, bo ta bo ta baha e drempel, bo ta hasi hopi fácil pa nan pa meld ziek atrobe pa bin bek. Dus mi sa ku e no ta algu fácil, e no ta un gesprek fácil, e no ta un gesprek leuk tampoko hopi biaha, dependiendo tambe di ki band, right, e manager of e supervisor tin, of e HR, tin biaha e HR tambe ta e persona ku ta hasi e kombersashonnan aki. Depende hopi di e band ke tin, bo sa kon fácil un hende lo por ta open p'e of no. Bo, nos advies den esei eigenlijk ta pa keep it very simple. It doesn't have to be complicated, but it's just facts. Anto e ora, what can we do to help you and what are you gonna do to help yourself? E ta eigenlijk hopi simpel asina. Anto, esey en principe tur manager lo mester por hasi. No tur hende, mane Ghislaine a bisa, no tur hende ta opgeleid p'e of tin e skills nan pa por hasi un conversacion in depth, bo sa, mane, anto un biaha mas, dependiendo di e band cu bo tin cu un persona, si nan ta comfortabel of no, e empleado, right? Pero esey ta crea juist e confiansa tambe cu e persona p'e bin acerca bo. Bo sa, tin algo a bira malo, tin algo a tuma lugar, mi por papia cu bo erover, mi por acerca bo sin cu mi tin e miedo di fear di bay bisa bo eigenlijk kico ta hunga. Anto eynan ta unda cu e barera ey tin cu eigenlijk los pa mi por yega acerca bo como leidinggevende, como manager, etcetera, mas facil eigenlijk. Exactly, exactly esey, si. Esey yama dentro di nos organisacion het echte gesprek. Dus nos ta bay papia cu otro, nos no ta bay papia di otro, pasobra nos a haya voorinformatie di werkgevers y nos a haya ta importante, pero hopi biaha e pregunta ta bay bek seca nan direct, danki pa e informacion, boso a papia cu e empleado caba? Correcto, ja. Of e ta e intencion pa nos tuma e rol ey cu no ta pertenece na nos pa tin e conversacion ey of pa e worde aangesproken. Di mes e informacion ta relevante, esey no ta kita cu si un persona ta malo, e ta malo. Dus thank you, pero si e ta malo, e ta malo. Y na Meldwerk tambe nos tin e posibilidad, Marianne ta un parti di e trainersnan tambe, pasobra e companianan cu ta sluit aan na Meldwerk tin e posibilidad tambe di haya un training di a back to work conversation, sick leave management. Dus great cu boso sluit aan cerca nos, pero e ta un teamwork. Dus nos no por hacié nos so. Anto e ora Marianne en conhunto cu un otro colega tambe ta zorg pa e training wordo duna na e companianan cu tin interes, cu ehempelnan, zinnan, Tin biaha rollenspel mi comprende tambe. Wow. Na unda e persona ta worde getraind pa con pa hiba e gesprek, con pa vooruit, kico mi mag puntra, kico mi no mag puntra. E ta realmente relevante pa nos sa kico ta e situacion medico di e persona of e ta mas importante pa wak con como compania nos por haci algo pa ondersteuna e persona. Awe ta un servicio cu ta worde duna na e companianan cu ta traha cu Metwerk. E ta wordo proponi hopi biaha pa haya e training aki, dus mester nan ta hasi e peticion. Si. Ok, dat ta hopi bon. Dus nos tin ku hasi un bus pa bo sa bo ta haya un, bo ta hayando un guia, bo ta hayando un oportunidad di haya e abilidadnan di hasi esaki door di un bedrijfsartsdeskundige, mes mes di Metwerk. Dus tuma e chance como HR, compania, hasi bo proposicion, mi ke sinta tal dia, please guia mi den esaki. So ya caba bo ta cuminsa ku e pasonan pa bo mehora eigenlijk i redusí e konflikto rabolarnan ku por tin. Nou, mi ta kere e parti ku nos ta bai bèk na un par di tema ku nos ta tin hei, tin un skarsedat di di trahadó, nos ta wak e tur kaminda, vakaturanan ta sali links i rèks, tin ta keda Hopi tempu hopi kaba. largo, tin nan ta ora kitá, bolbe pone bèk. Apsentismo e ora ta bira un problema hopi grandi na momento ku nos tin kaba un skarsedat, anto nos ta haya hendenan ku pa un of otro motibu ta keda malu. I e bera bo ta buska e ora na toolsnan, zowel un manager als un HR personeel, anos ta bezig den nos daily business, no? Nos tin e waan van de dag ku loke nos ta nos ta wak, nos tin ku kontrolá. Anto tòg e ta bon ku nos tin un kaminda ku nos por haya òf un refreshment, òf un tool, òf un hende ku ta hou nos e spil dilanti nos di bisa, hey, di bèrdat bo ta hasiendo e kombersashon aki òf nos ta bezig ta bailando rond di otro, anto pues con nos ta bay om di berdad pa reduci e parti asentismo, wakiendo e parti medico kico nos por haci, pero tambe e parti di cultura, karakter, skills, pasobra nogmaals manager no ta algo facil, bo ta deal cu karakter, bo ta deal cu hende, bo ta deal cu bo mes, bo ta deal cu presion di trabao, bo ta deal cu deadlines, dus toolsnan cu hendenan of companianan por haya ku ta yuda nan aliviá òf tenminste pa guia nan unda nos mester bai ku otro. Over di esei mi ta haya importante pa menshoná ku e no ta one size fit all. No. Esei ke men ku tin kompanianan ku tin problema di langdurig verzuim voornamelijk, otro ku ta gewoon kort verzuim. Dus esei ta e un di e benefisionan di un arbodienst pasobra nos tin Trainingnan ku ta wòrdu hasi op maat tambe. Resientemente luna di òktober pa Mental Health Awareness Month nos ta tin un lezing ku nos a duna via Metwork ku un psikoloog en konhunto arbeids en organisatiepsycholoog hunto ku mi na diferente kompanianan ku a solisitá esaki ku tabata over di mental health on the work floor. Anto ta trata spesífikamente loke Ghislaine a kabi menshoná. Si ami ta yega di. Un problema familiar cu mi pareha, cu mi yiunan, financiero y mi ta yega trabou y mi ta haya un otro hende cu ta super bubbly pasobra el a bay padel weekend anto e ke conta mi erover. Por ta mi no ta bay ta di e miho mood pa mi scucha si el a gana of el a perde. Pasobra mi ta bezig ta wak con mi ta regel mi problemanan. Dus e ta trata hopi di empatia, vooral cu nos ta pasa asina hopi ora na pia di trabou. Pa wak ku nos por bai om. Antes ei ta yuda e managers tambe pa por orientá e situashon aki. Sigur, sigur un bon punto. Mas i mas a base di esei lokual ku bo a indiká tambe ku e falta di vakaturanan habrí, bo ta traha mas overuren, tin hende ta keda malo, ta bin tambe mas i mas awo e tópiko di burnout. Overstaffed, bo tin kada biaha e mesun hendenan ta esun ku ta ekipá, bo no ta yega na train hendenan nobo, e hendenan nobo ta bin bai, bo tin diferente generashon, un ta no ta kapt'é mesun lihé ku e otro, esunnan mas yòn, Gen Z, nan ta kapt'é hopi mas lihé, pero nan ta bai un tiki mas speed, mi no tin e speed pa gui'é, e ta krea un preshon, un tenshon tambe den kada persona, i bo ta sinti e parti di oke mi no por mas, pero Burnout versus stress ta dos diferente punto. Kon bo por distinguí nan di otro? Kon boso ta rekonosé esaki den un setting ku mi ta yega mètwèrk, bo sa mi no ta sinti mi bon, kon bo lo por, kiko ta boso proseso pa detektá e parti akinan? Go ahead. Toevallig nos ta papiando for di esaki reciente. Burnout tin un definicion duidelijk, un definicion claro. E ta un proceso multifactorial. Segun e guianan di medicina laboral na Hulanda, e ta determina cu e ta un minimo periodo di seis luna. E por ta den relacion tanto priva como laboral. Normalmente, inderdaad, e ta multifactorial. Tin diferente sintomanan cu ta hunga un rol. Pèrdida di regie, di kòntròle, mi no ta wak e lus mas, mi no sa kon pa pak e òp, kòrt lòntje por ta mi ta reageer un tiki mas fèl ku normal, por ta mi no ta durmiendo bon, anochi mi ta lanta tres or, kuater or di mardugá pensando mi no a kaba ku mi to do list, kon mi ta bai pak e òp i mester di ondersteuning, ayudo òf algun tipo di terapia. E stress di e dia, bijvoorbeeld mi auto a daña, anto mi mester hiba e mecanico, ki mi ta bay haci, con mi ta yega trabou, etcetera. Y despues mi a hiba e mecanico, el a worde drecha, I'm good to go. Esey ta e stress di dia. Mi tin un solucion na corto plazo y despues di esey e no ta afecta mi mente di tal manera cu mi ta keda diasnan ta draai riba e mesun situacion. Terwijl cu burnout, of aanpassingsstoornis of kon nos ker yam'é, e ta un proseso na unda nos ta keda drai riba e situacionnan ku ta hungando ròl i ku ta wòrdu okashoná diferente biaha, sea di dia, sea anochi, nos no por. Repetitivo. Korekto, nos no por switch off di e situacion ku ta pasando. E ta keda den e mente, dus mi no ta shut down, pero kada biaha bo sera wowo of hasi algo e ta bin bèk na mente. Kiko por, kiko un kompania por hasi pa prevení esaki eigenlijk? Si nan ta understaffed, si nan tin hopi AO, kiko un kompania lo por implementá ku no tin un presupuesto grandi, pasobra esei ta hopi biaha e parti tambe ku no tin e budget pa hasi sierto konan, pero kiko nan por hasi pa prevení sierto personanan haya kai den burnout? Juist, esaki ta un hopi bon pregunta, nos a bespreke tambe awe. Wak, in general, Bo empleadonan ta bo grootste, kon yama? Bo assets. Bo assets, bo assets, pero bo grootste risico tambe. Bo grootste risico den bo compania ta bo empleadonan, right? Dus tur empleado tin e derecho en principe pa bai cas na mesun stado cu nan a yega trabou mainta. En como dunador di trabou bo tin e responsabilidad di zorg pa esey pasa. Si en caso cu bijvoorbeeld, manera nos a bisa awor, e understaffed, bo sa cu bo no tin e posibilidad einan of esey ta trece un otro soorte di werkdruk compara of los di e standaard werkdruk, because every job can be stressful, right? Anto e ta depende hopi di e persona y su situacion, how he or she can handle it or not in the moment, right? Y esey por fluctua hopi dependiendo di persona of di e trabou. Coming back to answer the question, kiko un kompania eigenlijk por hasi pa ondersteun nan empleado mas mihó den esaki ta op beleidsniveau. Beleidsprotocolniveau. Sin ku bo tin bijvoorbeeld grote budgets ku lo mester di biaha gekoppeld na dje, pasobra esei tambe ta algu e ta e ta wak wòrdu mirá hopi biaha, mental health ta wòrdu mirá in company hopi biaha komo un luho, terwijl ku e ta un nesesidat. E ta un nesesidat. Komo dunadó di trabou bo tambe tin e deber eigenlijk. pa por ondersteun bo empleadonan en esey. Awor aki, un biaha mas, beleids of protocollenniveau, dus zorg pa bo tin bo arbo eigenlijk op, op orde. Arbo ta arbeidsomstandigheden, tur na in papiamento e ta? Condicionnan di trabou. Condicionnan di trabou, exactly. Dus tur bo arbeidsomstandigheden, beleid, protocollen, et cetera. Nos conoce e ziekteverzuim bijvoorbeeld, pero ziekteverzuim ta esaki. E ta un parti chikito, juist. Di arbo, arbo ta hopi grandi. Arbo ta anything and everything related to safety, health and well-being, right? Once again, well-being ta right there, one of the big trees. Anto safety ta algo ku hopi biaha ta mas op de voorgrond. Health ta mas gerelateerd na e ziekteverzuim, hopi biaha bo ta ripará. Anto well-being eigenlijk ta hopi biaha ta kai mas atras. Of e no ta haya e atencion Atencion debidamente, correcto. Juist, ke meresé, bo pone asina. Y ku ta eigenlijk necesario pa tin un bon balansa, no? Si bo no tin e balansa y bo ta short staff, bo tin yen di trabou, bo tin hendenan ku ta AO, hendenan ku ta no ta bin bek mas lihé. Kada biaha un hende ta kai afó, esun ku ta trahando Net e mester di e atencion einan. Awor, bo a menciona na comienzo y un rato pasa e parti di policies, dus beleid gerelateerd. Pero tin hopi companianan cu no tin un policy rondom di nan arbeidsongeschiktheid of arbeidsgeschiktheid. Bosonan como Metwork ta duna nan guia tambe den e paketenan cu boso tin pa cu esaki? Esaki ta Marianne su cookie. Sigur cu si. Again, it's tailor made, right? It's not one size fits all. Tur compania tin nan mesun challenges. Whether it be ku bo ta bo ta understaffed of no, tur kompania tin nan mesun challenges, right? Anto e ta tuma eigenlijk, you gotta start somewhere met de nulmeting. Anto eigenlijk de best option ta pa kuminsá ku un risico-inventarisatie. Wak kiko Un, kiko bo tin awor aki? What do we have in place? And what do we need? What is tailor-made needed for this company specifically? Anto again, op het hele gebied van Arbo, safety, health and well-being. Yes. En dan ta wak Ghislaine, abo como experto den proyectonan tambe ta mak mi esaki hopi pa cu policies nan cu ta missing di cierto manera. Policies, pero tambe e atencion, nogmaals, e parti di well-being. Stress nos tur tinie, it's how we handle it eh, y nos ta awokinan nos ta wak cu e parti di di langdurig verzuim tambe por bin door di gewoon repetitive stress, continuous cu no ta haya atencion. Dus e parti ey ta un parti importante, e ta bay bek na con nos ta trata otro, kico ta e cultura, kico ta manera cu nos ta traha, con cierto puntonan di stress ta wordo tolerá, gemanaged, indiká, aliviá di un hende temporalmente, bo sa kon bo ta share e load. Dus partinan sigur mi ta kere relevante i nogmaals e ta keda na kada manager pa tin atenshon pa esaki. Manera bo ta bisa bo bo personal ta bo biggest asset, bo biggest risk, si bo ke hal results bo tin ku manage nan properly. Nos tur a siña wak e cijfersnan. Por ta un risico inventarisatie ta traha di sa cijfer 1 tot en met 4, 5, unda bo bovengrens, bo ondergrens pa nos por comprende di kico e ta haci di algo cu tin un palabra asina grandi den un contexto hopi defini y indica pa esnan cu ainda por ta ta wak e cijfertjesnan achter de komma, no? Dus, no, sigur, sigur. Sigur, e ta algo ta, ah, Sorry. Sí, mi ke agregá na esei tambe wak e ta algu ku tin hopi te maken ku motivashon. Si bo ta understaffed, si bo tin stress, every company has that, right? Or most companies have that. Either they're overworked, anto e ervaren werkdruk ta hopi haltu. Pero si nan motivashon, si nan ta sinti ku nan ta wordu bon tratá, bon ondersteund, nan motivashon ta mas haltu. If you take care of your employees, your employees will take care of your company. Yeah, you know. That's a good saying. And if they take care of your company, your customers or your clients are well treated. And if they are well treated, they will come back. They will keep coming back. It's e basis di esei ta ku Juist. I un bon kultura, un bon kos ta naturalmente ta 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 motivá i e ta krea word of mouth, no? Yes. Sigur un bon parti pa bo pa ku bo por amplia riba dje. Dus. Ghislaine, Mary Ann, Alejandra, mi ta sigur ku nos no ta kaba akinan. Dus mi ta wish ku boso ta un biaha mas pa nos sigui riba sierto topikonan. Pa mi ke gradisí bosonan pa e openheid, e informashonnan importante ku nos por tackle nan. I asina nos tin mas tips tambe komo HR manager, kompania en general i pa sa kon Metro ta traha tambe den forma aki. Masha danki ku bosonan ta awe. Ghislaine, thank you. Yes. Esaki ta tur pa e edishon di awe. Te ku nos siguiente edishon.